ลลาวไปให้ต่างชาติให้ยุติการขายดินดอนตอนนี้และทรัพย์สินของชาติให้นายทุนต่างชาติให้ยุติการปล่อยให้เวียดนามและจีนเข้ามาครอบครองเราให้ยุติการปล่อยให้ชาวเวียดนามและจีนลุกลั่งทันเทกันเข้ามาอยู่ลาวอย่างหีบด่วนทวงให้ยุติการปล่อยให้เด็กน้อยสาวหนุ่มลาวกลายเป็นด้านของสังคมโซเพนีและติดยาบ้าอย่างหีบด่วนทวงให้สร้างเงินขายแก่เด็กน้อยสาวหนุ่มลาวให้มีโอกาสได้ห้ำเฮียนศึกษาแบบเสมอภาคอย่างทั่วถึงในทั่วประเทศโดยบ่จำแนกชนชั้นวรรณะแต่ทวงให้ปราบปรามการซ่อโกงซื้อจังในระบบการศึกษาในลาวอย่างจริงจังและบ่ยกเว้น7ทวงให้ยุติการทำลายธรรมชาติสร้างเขื่อนไฟฟ้าแบบบ่มีขอบเขตให้ยุติการทำลายสัตว์สารสิ่งที่มีคุณค่าในลาวยุติการสร้างโรงจากโรงงานที่มีสารเคมีเบื่อธาตุเบื่อโดยบ่มีการตรวจสอบอย่างถูกต้อง8ทวงให้นับถือสิทธิของคนเชื้อชาติลาวอยู่นอกประเทศให้มีสิทธิเป็นคนลาวเต็มเปี่ยมคือคนลาวอยู่ในประเทศอย่างเสมอภาคโดยมีการจำแนกเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อเอกราชและประชาธิปไตยในลาวพวกเราหวังว่าท่านผู้กำกับอำนาจสูงสุดในสปป.ลาวจะนำเอาคำทักท้วงนี้ไปพิจารณาและทำการแก้ไขอย่างรีบด่วนทั้งนี้ก็เพื่อผลประโยชน์ของชาติเราก่อนที่จะล่าสวยเกินไปที่วอชิงตันดีซีวันที่4 พฤษภาคม 2013ต่างหน้าขบวนการประท้วงลงนามองค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวจากสหรัฐแคนาดาเยอรมันฝรั่งออสเตรเลียนิวซีแลนด์ประเทศไทยและในประเทศลาวเองขบวนการสิทธิมนุษย์และประชาธิปไตยจากออสเตรเลียขบวนการปฏิบัติดอกจำปาจากประเทศลาวสถาบันทองสุขสายสังคีจากประเทศเยอรมันองค์การอาจูแลกจากสหรัฐอเมริกาพรรคประชาชนลาวล้านช้างจากแคนาดาประชาคมลาวอเมริกันรัฐแมสซาชูเซตส์องค์การลาวเพื่อสิทธิมนุษย์และประชาธิปไตยจากสหรัฐองค์การมนุษยธรรมองค์การมนุษยธรรมตูบีลีปุงและองค์การจัดตั้งอื่นๆพร้อมทางชุมชนลาวที่มาจากทั่วโลกโดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกาแคนาดาจากประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์เยอรมันฝรั่งและต่างหน้าจากประเทศไทยและประเทศลาวทั้งหมดผู้ที่บ่ได้มาร่วมทางนี้ก็ได้ส่งทั้งสารจิตใจทุกอย่างส่งมาให้พวกท่านในที่ประท้วงแห่งนี้บ่น้ำส่งท่านท้องสิงห์ธรรมวงศ์นายกรัฐมนตรีสปป.ลาวเอกอัครราชทูตสปป.ลาวประจำสหรัฐอเมริกาที่วอชิงตันดีซีต่อไปขอห้องคำควรทวงให้มีการเปลี่ยนแปลงในลาวไปสู่ประชาธิปไตยและมีการเลือกตั้งเสรีมีความเป็นธรรมในลาวอย่างหีบด่วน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 ทวงให้ปล่อยท่านสมบัติสมพรทวงให้ปล่อยท่านสมบัติสมพรอย่างหีบด่วนทวงให้ปล่อยสมบัติสมพรทวงให้ปล่อยท่านสมบัติสมพรทวงให้ปล่อยสมบัติสมพรและผู้ถือต้องหาในลาวทางการเมืองและผู้ต้องหาในลาวทางการเมืองให้มีอิสรภาพอย่างหีบด่วนให้มีอิสรภาพอย่างหีบด่วนทวงให้ยุติการปล่อยเวียดนามมาครอบครองลาวอย่างหีบด่วนทวงให้เวียดนามมาครอบครองลาวอย่างหีบด่วนอย่างหีบด่วนอย่างหีบด่วนแก้วกินฮิตจงออกเมืองลาว อย่างหีบด่วนอย่างหีบด่วนจงยกเลิกสัญญาพิเศษลาวเวียดนาม1977อย่างหีบด่วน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 เศร้าเด้อเอาแก้วไว้เป็นพ่อมึงอ่ะนะจงยุติการบังคับยึดเอาดินแดนของประชาชนลาวให้ต่างดาวเวียดนามและจีนอย่างหีบด่วนอย่างหีบด่วนอย่างหีบด่วนทวงให้ยุติการทำลายธรรมชาติในลาวอย่างหีบด่วนอย่างหีบด่วนอย่างหีบด่วนทวงให้ยุติการซ่อโกงในลาวอย่างหีบด่วนอย่างหีบด่วนทวงให้ยุติการปล่อยให้เด็กน้อยไปเป็นโสเพณีและติดยาบ้าอย่างหีบด่วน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 เข้าใจ Controlled by you and your associates who hold power. In numerous provinces or localities all over the country, the people have been forced from their lands from foreign investors from China, Vietnam, who are given rights above the Lao people who are the owners of the country. Corruption is rampant
at every level of the governing authority. The country is among the most poor, the most corrupt country in the world, ranked as low as 160 out of 174 countries. The epidemic corruption, which has siphoned off funds from foreign aid and foreign investments meant for development, has generated chronic high levels of unemployment and sent thousands of young Laotians to neighboring countries to seek their livelihood. There, through the horrific wheels of human trafficking, young men, boys end up as slave labor, and young girls in their teens are forced into selling their bodies as prostitutes. A mark of shame has never happened in the annals of Lao history. At the same time, because of the neglect by the government, Lao youth, who should be regarded as the backbone of the country, have come to lose their potential and become less and less useful and more dependent on drugs and antihistamine, or as yaba is commonly known as. Furthermore, the party/state has helped to destroy the invaluable and pristine natural landscape of the country with reckless rush to build hydroelectric dams without adequately taking into account the damages to natural resources and the impact on the livelihood of the Laotian people. The greedy foreign investors will have their way with the Lao government as long as they keep paying under the table into the personal accounts and pockets of those in power, while the people become even poorer every day as they are driven from their land on which they have made a living for hundreds of years. The government has further permitted foreign businesses with factories that generate chemical pollution to operate without proper and adequate checks and controls, which damage the animals and plant life of the country, including the rarest precious species as well as the safety of human beings. The worst and most disturbing act of all by the Lao government is the arrest of Laotians who love the country and who cared only about rights, justice, peace, and harmony, which is the model of the Laos PDR, yet they don't practice it, and whom were sent to so-called seminar camps, which were literally death camps. Whether or not you call it seminar or not, softening or making it PC is not going to cut it. They were former government civil servants, military and police personnel. The king, the queen, the crown prince, and other members of the royal family, and regular citizens numbering in more than 80,000 were tormented and tortured in these so-called seminar camps, or gulags, as it should be called, death camps. Many perished, including the royal family. Nothing has changed. Now, in the present days, the party state deceives the international community by using the disappearance method to repress and destroy innocent people. In the mid-2012, it made to vanquish many members of the police in the localities who, because of their law and patriotism, refused to take part in corruption in the southern part of Laos. At the end of 2012, Mr. Sombat Sompan, who has over the years proven to be a knowledgeable expert and a rare asset to the national development, was made to disappear by the party state, which then said it knew nothing and saw nothing and refused to report on the facts about the incidents, so-called, by the international community. Ladies and gentlemen, these were captured on closed-circuit TV, the actual abduction by the uniformed police of Laos, capturing its own citizens. Yet they denied any accountability. What part of a democratic society is that, where there is no accountability? One party state is a dictatorship. Overseas Laotians who return to visit their birthplace are restricted in their freedom of speech and subjected to monetary extortion in many forms. In addition, they often fall victim to deliberate
food poisoning, and death. This is the party's way of silencing those who want to tell the truth. It's the modus operandi of the Communist Party. Do nothing, see nothing, yet repress all they can. Overseas Laotians are not entitled to their own lands or properties in Laos, or to build homes in their own names, while over 2 million Chinese and Vietnamese have been given the right to flood into Laos and to live there for as long as 99 years. The party state is subservient to every directive from Vietnam, in line with the so-called Lao-Viet Special Treaty of Friendship and Cooperation of July 18, 1977, which is, ladies and gentlemen, can be renewed every 10 years in perpetuity, without any accountability. What that means in real terms is that basically they own Laos from now to eternity. You're right. This is your so-called government is selling your land and your rights to a dictatorial regime next door. Because we can no longer tolerate this situation, we, the organizations and communities of Laotians all over the world who love Laos and value democracy, have come to demonstrate in front of the Lao Embassy in Washington, D.C. to call on the highest holders of power in the Laos PDR to, 1, effect changes towards genuine democratic system of government with multi-political parties and legitimate free elections under the supervision of the United Nations. 2, the release of Sombat Somphone and all political prisoners to freedom immediately and unconditionally. 3, respect and practice human rights according to the principles, treaties, and conventions to which Laos is a signatory, including the freedom of information, of press without restrictions from the party, the freedom to form political parties and organizations like NGOs, freedom of assembly, freedom to make criticism of the party's errors and mistakes. Ladies and gentlemen, these are laws, these are rights that are enshrined in the so-called constitutions of Laos. Yet, it's not even worth the piece of paper it's written on because they don't enforce it. Right on. It's basically that so-called constitution of Laos is written on a piece of toilet paper, which I use to wipe my behind they're every the day. criminal anyway. Number 4, Criminal has to respect suppress the the law. corruption urgently without exception, and ensure that international aid truly benefits the Lao people. 5, cease the expropriation of Lao people's land for the benefit of foreigners, the sale of Lao natural resources, and urgently stop the flood of Chinese and Vietnamese immigrants into Laos. 6, stop the neglect of youth and safeguard them from drug addiction and prostitution. Create equal educational opportunities for Lao youth without any discrimination and elimination of corruptions within the education system. 7, stop the destruction of the environment, natural resources, and wildlife of Laos, and cease the unchecked construction of dams and pollution of factories. 8, respect the human rights of all Laotians outside of Laos, including activists for democracy and independence, and give them completely equal rights with their fellow Laotians in Laos. Equal right. These are fundamental Equal human right. rights. These aren't anything that is not explicit anywhere else. Yet they profess that they have all these rights enshrined in the Constitution. But as I've stated before, it's not worth a piece of toilet paper it's written on. We hope the highest authorities in Laos will look into these demands and meet them with the right solution in the national interest before it's too late. The so-called Lao motto, Santiphap Ekrat Vattana Thabon, it's crap. You know, neutrality or independence, it's crap. It's not worth anything. It's empty, hollow words. As currently in Washington, D.C., May 4th,
2013. We're here represented by various organizations, sponsored mainly by the Alliance for Democracy in Laos, with chapters in Australia, Canada, France, Germany, New Zealand, Thailand, and throughout. Other organizations have also joined us, Movement for Human Rights and Democracy for Australia, Jump Out Revolution Movement, Hong Suk Sangki Institute, the United Lao Action Center, Lao Lansang People's Party, as well as the Dubili Fong Human Rights Watch. We thank you on behalf of our organization, anyone that's here to sacrifice their valuable time, and more importantly, I reach out to my fellow Laotians in Laos. We're not your enemies. We love the same land. So why don't you just defect? Basically, open the curtain to share. We're not asking for destruction. Cross the line. We're actually asking for the same basic human rights that your upper echelon enjoy every day. Understand? Okay. Thank you. And now, take it into the post box of them. เป็นไรขอสรรเสริญความเสียสละที่มีคุณค่าของท่านทุกท่านหัวหน้าทีมด้วยข้าพเจ้าขอถือโอกาสแนะนำองค์การ Human Rights ของข้าพเจ้าให้องค์การอาวุโสทุกๆองค์การของท่านได้รับรู้ไว้เพื่อโอกาสต่อไปหากมีการรวมตัวเมื่อใดที่ใดองค์การของข้าพเจ้าพร้อมเสมอที่จะเข้ามาสนับสนุนตัวของข้าพเจ้าก็เป็นผู้หนึ่งที่ถูกรัฐบาลสปป.ลาวซึ่งไปรวมกองประชุมอยู่ทางภาคเหนือของลาวแต่หากบ่เห็นสมเพิ่นกับยาวกับเงินจนถึงวินาทีนี้ดังนั้นข้าพเจ้าจึงใส่สื่อพอของข้าพเจ้าเป็นสื่อขององค์การพอของข้าพเจ้าสื่อกุบิลีฟุงเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงไปรษณีย์และคมนาคมของรัฐบาลผสมปี1974จุดประสงค์ขององค์การตุบิลีฟง Human Rights คือจัดตั้งขึ้นเพื่อเรียกร้องสอกหาความยุติธรรมขึ้นให้บรรพบุรุษของเราทุกคนที่ถึงรัฐบาลสปป.ลาววางแผนหลอกลวงเอาเขาไปประชุมไปสัมมนาแล้วกักขังทรมานเขาอย่างโหดเหี้ยมทารุณและฆ่าเขาในทุกรูปแบบบรรพบุรุษของพวกเขาบ่สมควรตายฟรีตูบิลีฟง Human Rights หรือองค์การมนุษยธรรมตูบิลีฟงขอฟ้องรัฐบาลสปป.ลาวโดยผ่านศาลโลกผ่านองค์การสหประชาชาติผ่านทุกประเทศที่มีสื่อลงในสัญญาหยุดยิงและสัญญารวมปรองดองชาติของรัฐบาลผสมในลาวข้อฟ้องสั้นๆมีดังนี้ 1. ฟ้องรัฐบาลสปป.ลาว1975 หาก1980ให้ต้องได้รับโทษประหารชีวิตทั้งในชาตินี้และชาติหน้าย้อนทุกคนเหล่านี้มีส่วนในการวางแผนสร้างขังสร้างฆ่าสร้างทรมานทุกรูปแบบประชาชนลาวที่บริสุทธิ์เป็นพันๆคนนับตั้งแต่พระเจ้ามหาชีวิตจนถึงประชาชนธรรมดาสามัญ 2. ฟ้องให้รัฐบาลสปป.ลาวปัจจุบันส่งคืนเฮือนซ่านดินดอนของแต่ละบุคคลกลับคืนให้เขาเจ้าโดยตรง 3. ฟ้องรัฐบาลสปป.ลาวปัจจุบันที่เป็นรัฐบาลคอมมิวนิสต์รัฐบาลโตเดียวกันตั้งแต่1975ถึงปัจจุบันให้ส่งกระดูกของพระเจ้ามหาชีวิตของพระราชนีขององค์มงกุฎของคอตุบิลิฟุงของข้าพเจ้าและของผู้นำลาวเขาทุกท่านของประชาชนลาวเขาทุกส่วนสั้นที่ถึงรัฐบาลสปป.ลาววางแผนไปฆ่าในศูนย์ตายสมณะทุกส่วนทั่วลาวคืนให้ครอบครัวของแต่ละบุคคลเพื่อครอบครัวของเขาแล้วนั้นจะนำไปบำเพ็ญกุศล 3. ฟ้องรัฐบาลสปป.ลาวให้ตอบแทนความผิดที่ให้แห้งเหนือความเป็นมนุษย์ของเขาด้วยกันนับผู้ว่าคนลาวทุกคนที่ถูกเขาส่งไปฆ่าไปขังไปทรมานนั้นเขาเหล่านั้นคือบรรพบุรุษของชาติหรือ national heroes เพราะเขาเหล่านั้นบนนี้เขาย้อมอยู่เพื่อรวมกันสร้างสาบ้านเมืองตามสัญญารวมของรัฐบาลผสมและข้อสำคัญเขามีความรักชาติอย่างแท้จริงการนั้นนับผู้
บรรพบุรุษของเขาคือบรรพบุรุษของชาตินี้ต้องประกอบด้วยการสร้างอนุสาวรีย์ขึ้น2 ที่ในลาวสิ่งเหล่านี้แม่นความรับผิดชอบของรัฐบาลสปป.ลาวแดงปัจจุบันเพราะเป็นรัฐบาลเดียวที่เริ่มต้นตั้งแต่75มาถึงเดี๋ยวนี้และบ่มีรัฐบาลและต้องรัฐบาลตัวนี้ต้องแยกออกต้องให้ประชาชนลาวมีส่วนรวมในการสร้างสรรค์ประเทศต้องให้มีหลายกว่าพรรคกันพรรคนึงเพื่อให้คนถูกต้องเพื่อให้ได้ประชาธิปไตยแท้จริงให้ประชาชนลาวความสำคัญของจุดมุ่งหมายขององค์การทุจริตฟุ้งคือต้องให้รัฐบาลสปป.ลาวปัจจุบันต้องสร้างอนุสาวรีย์2 ที่ในเมืองลาวทดแทนความเสียหายที่เขาสร้างขึ้นมา1ต้องสร้างรูปปั้นของพระเจ้ามหาสิริศรีสว่างวัฒนาของเขายืนอย่างสง่างดงามเท่าความสูงของพระองค์ต้นหน้าพระสว่างหลวงพระบางที่รัฐบาลสปป.ลาวยึดไปเป็นของรัฐ2มาสถานที่2ต้องเป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นในคนยังจันทร์ที่เป็นศูนย์รวมของกระดูกของทุกบรรพบุรุษของชาติเพื่อลูกหลานเราทุกคนหน้าจะได้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าความโหดเหี้ยมทารุณแบบนี้ต้องบ่เกิดขึ้นอีกจักเทื่อในเมืองลาวแม่แล้วมียิ้มมาพวกหนูว่าพลพันธ์มาจากรัฐมินนิโซตาประธานขององค์การอยู่ในสลาวดิโมคราซีแอนด์ฮิวแมนไรท์การมาประท้วงคดีที่สถานทูตลาวและสถานทูตเวียดนามเพื่อเรียกร้องสิทธิประชาธิปไตยให้เมื่อบังลาเฮาทั่วประเทศและมีทานดร.บุญทรจันวงศ์เสิร์ประธานพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยพร้อมด้วยคณะและสมาชิกและผู้สนับสนุนของยะนาง 2. ข้าพเจ้าบุญเรืองบรพันธ์ประธานองค์การอยู่ในสลาวและฮิวแมนไรท์และประจำรัฐมินนิโซตาและเคลื่อนไหวตลอด 3. การจัดตั้งมีจุดประสงค์อยากให้รัฐบาลลาวมีประชาธิปไตยและอยากให้ทหารลาวแดงเปิดกว้างและเปิดการเลือกตั้งทั่วประเทศและมีหลายพรรคการเมืองเขาแข่งขันกันเพื่อสร้างประเทศชาติบ้านเมืองเฮาบ่แม่นพรรคเดียวเลือกเอาพรรคเดียวมันบ่ถูกต้อง 4. การชี้นำพรรคเดียวนั่นก็เหมือนท่านดร.คำเผยปานมาลัยทองว่าในขั้นต่อไปพวกเฮาจะได้กำปั้นจ่อใส่กันมันบ่แม่นอันนั้นมันบ่แม่นคนลาวเฮาพอมีข้าพเจ้าก็ขอเรียกร้องหาทานสมบัติสมพรหรือที่หายสาบสูญในวันที่ในเดือนเดือน3 เดือนสิงหาและทั้ง3ทานที่เมื่อบ้านนั่นเด้คือทานบุญมาปองดาราวงศ์และทานบุญและทานสุริปองวงศ์ไส้และทานบุญเตียงอินทรีย์สมัยนั่นเองกระดูกพระเจ้าอยู่ไสพวก3ทานนี้แม่นไปจากหลักมินนิโซตาข้าพเจ้าขอเรียกร้องพี่น้องลาวและพี่น้องนอกและต่างประเทศจงหักแพงกันเพื่อซอยเหลือกันขับไล่พวกรัฐบาลเถื่อนนี้ออกจากแผ่นดินลาวขอขอบใจยูเดแมนวันนี้ไปAuto. ไหวไปก็ไหวไปครับไหวไปเจ้าหน้าที่ไปป้อนให้แน่ ค่อยสิไปเว้ากับตำรวจให้เข้าใจกันซะก่อนนะโอเคนะให้ตำรวจเป็นผู้เอาให้อันนี้มัน property ของเราอะไรแบบเพราะว่าเฮาบ่เข้ามีแต่ว่าเฮาฝากให้ตำรวจเอาก้อนเข้าตู้ไปเส้นนี้ซื่อๆ เขาบ่เฮ็ด เขาจะเฮ็ดบ่ได้ No, you cannot have. No, we don't have anything to do with that. Okay. I'm not telling you you can or you can't. I'm just telling you that you are going onto their property. Thank you. Yeah. So Okay. you do that at your Thank own. you. Once again, thank you. We are Okay. heading to the Vietnamese. Thank you for the support. Embassy. Is it far from here? The Vietnamese. Walk straight down that street to Mass and make a left. Yeah. Great. Thank you. Thank you. You're heading that way. Okay.